maitũ mwakanĩ ũũ kĩtha kĩ kĩnene, nĩ mwĩsĩ twĩthĩte twĩthi road show nũndũ wa maũndũ ma COVID, lakini nũndũ COVID nĩyendangangĩte nzĩ, mwakanĩ ũyũ wa 2022 kĩthĩwa kĩ kĩnene, nũndũ tũkambĩĩa road show itũ matukũ 23, andĩka vandũ, ma mwei wa thanthatũ, matukũ 23 na 24. Na mwĩthukĩĩsye nũndũ wa kwĩthwa nĩtwendete kũkũetea syĩndũ nzeo. Of course, nĩwĩsĩ kana Athiani nĩkyo kĩsese kĩla kĩtongoetye ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa ũtangaasi mwĩthĩanu. Ĩndĩ nao kyathĩ kya road show vamwe na Athiani Night kĩtha kĩ kĩnene mwakanĩ ũyũ, nũndũ katika aini ala twĩ nao, twĩ na Mũtothi wa Maima. Mũtothi wa Maima. Kĩthũngũra mwene. Ati kyaũ? O Kĩthũngũra mwene. Mũtothi wa Maima. Mwa. Na mwĩthukĩĩsya twĩthĩwa, nĩ mwĩthukĩĩsya kana mwĩloeli? Na kwaku we, mwĩthukĩĩsya witũ, mwĩloeli witũ wa channel kitũ kya Athiani, ĩndĩ twĩthĩwa twĩna Mũtonyi wa Maima. Wĩthĩwa tũmanĩsye kyaũ Maima mwakanĩ ũyũ? Nũndũ nĩ ũsimasi. Tondũ ũsĩ nĩ matukũ maingĩ. Nĩsĩ ndũkũnaa syĩndũ naĩ. Twakũna road show. Ĩĩ. Tio si matukũ maingĩ. Ĩĩ. So, kĩla ndona kwasya. Nĩnĩsĩ na wao nĩ wa mashabiki ona na pia na kũlũ sini vata na kuma entertain. Ĩĩ. Kũu nĩ prepared, ũndũ vatonyeka. Nĩ tayari vyũ. So, ũguo na ndia mbapo wĩna vinya mwingĩ. Ĩĩ, ndia mbapo elesya nĩ ngama ya chao no moka nĩ guothe. Moka nokĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkoka ũkĩte. Moka nokĩte. Andũ nĩ kwa thiku, ũka nokĩte. Na andũ makosa na imambia kwanza, ngoka nĩkĩta. Ĩĩ, no ngoka nokĩte. Ĩĩ. Ĩĩ, no, no. So, mashabiki maitũ, twĩ vaa show ya Masakũ. No maana ngambia tũkethĩwa na matukũ 20, tũkethĩwa na road show yĩ mwanya, matukũ 23, tũtembee kaunti ya Masakũ. Na matukũ 24 o ta w'o, tũtembee kaunti ya Masakũ. Na ĩndĩ matukũ 24 wakatano ũsu wĩoo. Twamba tũtonyele katika showground. Twamulika showground, twamba mambĩa Masinga. Yes. Tũmanye Mũtonyi wa Maima. And of course, tũkatonyela na style yĩ mwanya mũno. Ena kĩla kĩsese kĩtongoetye Ũkamba kabisa. Kya Athiani FM, aki ya Ngai. So, twamina tũma show wa ground, tũlike in Garden Hotel. Yes. Tũmanye wĩa witũ. Mpaka kwache. Nũndũ nĩ tũtĩ wana. Ĩĩ, nũndũ wa tũtine kĩndũ, Maima matonywe. Ĩĩ. Kwa mashabiki maitũ onthe, karibuni sana. Kĩketha kĩ kĩnene mwakanĩ ũyũ wa 2022. Andĩka vandũ. Nĩ si matukũ maingĩ, pia mashabiki ma Masakũ me wana miss mũno. Ĩĩ. By the way, na miaka karibu enda kuna show Masakũ. So, lo mino meo kuta Mũtonyi wa Maima. Ĩĩ. Na wametha mesi na woni wa mona. Metha nesi na woni wa masongithia. Ĩĩ. So, mashabiki maitũ, mashabiki ma Maima, mashabiki ma Athiani. Nĩ matukũ 24. Matukũ Friday. 23, 24. Ĩĩ, yes. Tũkomane vu Garden Hotel, tũkome syĩndũ nesa, lakini before tũvike vau yu, tũkamba ũkona wa 23, road show yĩ mwanya, 24 road show yĩ mwanya, na ĩndĩ amulika showground, na ndiye mashabiki maitũ, mashabiki ma Athiani, na ĩndĩ wĩoo ũsu, iyanza va Garden Hotel. Kabisa, na nĩ ndũ disappoint yawe nĩ. Ndwalika stage. Nĩ ndũkũnaa syĩndũ naĩ. Nĩ si mantha mbesa. Ĩĩ. Okay, nĩkũnaa wathi nũndũ kĩndũ kya mbee na talent. Kũnaa wathi nũndũ kĩndũ kya mbee nĩ vata w'o. Na nĩ kũnaa wathi nũndũ mbee nĩ manthaa kyaũ. Mbesa. Kundi ambao huwa mwe, wanu kundi mbesa. Kama ya Mwikuyu. Kwa hiyo. So, mashabiki wetu, karibuni sana. Patane Masakũ, itakuwa show kubwa sana. Ni Athiani FM. Kĩsese kĩla kĩ ngoonĩ sya andũ. Asante. Wanasyo, ishimo na inakenze, nakwata mbesa syakwa. Twa.